David Roberts dyn nhw. Dwi'n ffarmwr yn Trefru Fawr, ger Aberdyfi. Ac o'r bryniau yma, dwi'n edrych allan dros bai Ceredigion. Ac o fanna mae'r stori a'r chwedl Cantre'r Gwaelod yn cychwyn. Os gofiwch chi rhai misoedd yn ôl, ar hyd yr arfordir o Aberystwyth, Borth a Tywyn, oedd yr storm a'r swnd wedi symud. Ac o dan y swnd, oedd yna cloddiau a'r greiddiau, a'r hen goedwig. Greiddiau enfawr, enfawr. Ac oedd hwn yn arwydd o'r goedwigaeth mawr oedd mynd allan ar hyd yr arfordir yma yn y ganol oesoedd. A dyma chi sail i'r stori Cantre'r Gwaelod. A dyma chi'r chwedl. Yn yr ryw 5-6 ganrif, oedd nhw wlad ffrwythlon allan, lle wwan mae'r bai Ceredigion, yn hela cnwd o yd ac o gerch a pori anifeiliad. Tir ffrwythlon, ond tir isel iawn. Oedd hi'n bwysig iawn bod yna gloddiau i cadw'r môr allan. Ac gwyddnog garan hir oedd y brenin, a'i ddinas oedd Mansua. Dyna'r enw'r ddinas, mae'r enw hefo ni. A'r dyn ar ddyletswydd o edrych ar ôl y cloddiau oedd Seithenyn. Ond Seithenyn feddw oedd ei nickname o. Ia, mae yna gliw yna yn does. Oedd Seithenyn feddw yn hoff iawn o dropyn bach i efed. Ac oedd o ddim yn neud ei waith. Doedd na storm arall, ddim yn anhebyg walle'r storm dyn ni newydd cael y misoedd dwytha yma. Ac oedd y storm yn chwythu a'r môr yn codi. Ac oedd y cloddiau ddim yn gallu dal y dŵr yn ôl. A boddodd y tir i gyd. A'r Seithenyn feddw, uwch y llanwerch llawen a ddedodd o, ond foddodd o. A dyna'r chwedl i chi o Cantre'r Gwaelod. Ond yr un peth gyson ni yn y diwedd, oedd yna clychau ar yr eglwysi lawr yn Cantre'r Gwaelod. Ar oedd yr môr taweli, oedd y cloch dal i glywed. A megis, clychau Aberdyfi. Darn arall o'r chwedl, ddim llawer o bobl yn gwybod hyn, ond ar ôl i'r bobl ffoi o'r dŵr, dan oedd pawb ddim boddi, reina a'i thrai ar didwy, ac yr athrai at y Wyddfa. A nhw oedd y bobl gyntaf i dechrau ffarmio'r Wyddfa.